Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, pakadi ngay-an ako, mga kawaraynon, nga dihan may amon uma. Ngan, yana nga aga, mga kawaraynon, kay po ako nagsingadto ha uma para po mag-abono han amon tanom nga mais. An amon po iton hani gintanom. Salit aabonohan namon yana para gihap hiya umupay an iya pagtubo. Ngan ha mga nagyayakan nga pirmi na la kuno puro TikTok or kaartehan it ak mga ginhihimo, malamang, mga kawaraynon, dara nga pirmi po ako nabi-busy ngan pirmi la po aada ako ha akon OJT. Diri po ako nakakapag-focus han akon pag-vlog. Amo iton nga ginhihimo ko na la ngani nga magkamay-ada la content kada adlaw. Amo iton nga pirmi na la po ako nagti-TikTok. As usual, kay diri man po liwat ako malakat, halos ha balay la ako pirmi. Salit, pag may OJT ako, adlaw, kada adlaw iton, amo la ito it akon ginhihimo. Salit, diri na ako nakakapaghimo pa hin content. Amo na ito nga TikTok la talaga iton akon gingagamit. So, as you can see, mga kawaraynon, amo po ini an amon gintanuman han hadi han amon mais. Ngan nakita na po namon hi Papa, mga kawaraynon, nga naghahasok na hiya han amon bubudburan han abono. Amo po kasi iton an amon ginhihimo once nga nag-aabono kami, kailangan talaga ginhahasokan an mga ligid-ligid han mga tanom nga mais. Amo po ini an amon abono, mga kawaraynon. An abono po namon gingamit, mga kawaraynon, amo an 14-14. Almost ha mga tanom ni Papa, sugad hiton nga mais or mga tarong, asya iton an iya gingagamit. Asya kasi iton an pinakamaupay nira nga igaabono han ira mga tanom. So, as you can see, mga kawaraynon, amo po ini an tanom namon nga mais. An problema la po hiya, mga kawaraynon, kay dara nga gin-uulod na hiya. So, kailangan po namon nga isprehan talaga hiya han mga pan-insect, lalo na iton mga ulod, mga kawaraynon, kay amo po talaga ito an napiste han amon mga tanom. Asya ngani nga siring pa man ni Papa, kay katapos kuno niya ini abonohi, iya na la kuno i-isprehan para gihap umupay. Ngan pa-shoutout ngay-an ako kan Ver Aduna, kan Christopher Angeles, kay Gerald Aces, kay Jolito Tendero, ngan Arnel Marikit. So, ayun lang, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and follow na la po. Thank you for watching, mga kawaraynon. Bye-bye!